Parita ni bojol, nagiduag ni halak hut, porang ni tuan kurau, si pokin na ngol-ngolan. Atehe, isi doguag ni raja, manggonggomi halak batak na jolo, ima si singa mga raja, na hudu di patuan, na malomok hata-hata, di tano bakara toba. Ia dipamuli rajai masada ibotona tu opu palti raja, opu palti sabungan, pagpari sinobba ni gaja, pagbulu sinobba ni udan. Nunga lelik ibotonai dung magbagas, laso adong yanakonna. Ia dung leleng songoni pangalahona, lau mai iboto ni rajai pada tuossa. Jadi diulpuk datu ima nasida didokma madok berberui. Aleinang molonai ngadong yanakonmu ikut takas dohamu upau ni rajai jala ikon mohomitat piso hamu bainonna. Iang guido hape na muradoi nina iboto ni rajai. Dungi dipabuan nasida mahata ni datui tu sisinga mga raja. Jadi dung dibegi sisinga mga raja hata ni iboto nai pitok hatok ma diupa iboto nai. Jara di leon masada piso bain homitan na. Di laun-laun niari manggora mapamuro di iboto ni rajai alai dada ala ni pisoi. Jadi huma di bulan na gokma di tahun na tubuh ma anak ni iboto ni rajai. Jadi di bain magawang na si pokin na ngol-ngolan ala na ngol-ngolan na sida paimaun anaki siat debata. Asadong-adong umur ni si pokin na ngol-ngolan hira-hira 3 tahun. Mate mamana opu palti rajai. Jadi dibuat inanai masih pokin na ngol-ngolani tu hutan ni tulang na tutano bakara. Dungi dung na nia leleng na diingani rasida luat bakarai mate musema dohot inani si pokin na ngol-ngolani ditadikon maibana mate so mate mangolu so mangolu. Jadi tulang nai nama pagudang-gudang ibana. Ia adong umur ni si pokin na ngolani, hira-hira 8 tahun disuruh tulang nai maibana mormahan horbo nasida. Hape adorang ibana mormahani horbo ni tulang nai lan masian horbo ni tulang nai na mormatean. Tak piga be na mangulu, ia adong na mangulu nunga hira ranggang di bain yang na suang songoni do lobu ni tulang nai dung ibana mormahan nunga sun buriapus. Mornida haragage ni pinahan nai tulang nai dang be di luas ibana mormahan. Mamurona maibana di dokot tu hauma. Alai di pamurona pe, alai di pamurowan nai pe, dang majadi ulauna ay sudah do binuruan nai di pas-pas saporik jaladang olo matoras eme dan binuruan na binuruan nai ia aduk tinggal sautik ni nahalak. Jadi masih maksa magwani tulang nai mognida pangalahu ni biri nai. Di baini dang di los tulang nai be ibana mangula tu balian tinggal di hutan na maibana di dokon mangingani jomo. Uhud makasoli ipahan na tinonu ni na tulang nai ganubari. Ala ini nama jaga jomo ibe ibana halonganga do. Ai molo jongjong mandang hudul ibana sudah majomo di paguti manuk dok disaguti babi. Alai molo-molo ibana di ulu niamak pajomugani dau mamadok dok akababi siam pajomugani. Mida pangalahu ni berenai rajai maksa maibana jalan mabiar hudi dok di bagasan rohana. Namuk tua doon wow berekon rupa sauluhonna do muse harajau kuninna. Jadi dipikiri madalan manang songondia bainonna lau mangago. Dong leleng dipikiri disuruh mahalak tu harangan
pauli batang kapoton baninganan ni berenai. Jadi dong sidong batang kapotoni didamari mai pakisian bagasan do sian balian. Dongi di pabongok ma berenai tu bagasan batangi tenggan mai disaputi songon nama nanom namade. Di payut ma uhut tu batangi piso ni amana nahinan na nilio ni gajai da jolo. Dong sidong sudenai diau ma batangi tu batang aik na dibakarai asasiani mau bau tu tau jala asa mate ibana diuhan ni tulang nai. Ia dinalau mangau batangi sisinga mangaraja ditonggohon maju mulu tu debata tu sobaon do tu boru saniang naga asa dibuat berei nai molocol manaso hasea asa dibuat berei nai molocol manaso hasea halaya asa dipangolu ya jol manomor tua. Jadi di paubang aik jala di patea lubang mahalak si poking nangol-ngolan mani patari mani patbongin. Asa dungadong manang pigari songoni mau pau batang kapotoni sakot mai diarung di pasing ni tau na di uluan di tanu ni halak magam mau paung. Di nasadari adong masada halak magam mau paungi na lau moksulangat tu tawi. Jadi dawak mata nama batang air kapotoni solot di bonana diarung na tubuh disi. Jadi diripu ibana mai tunggar ai nunga disaputi limut to bukta batangi. Dungi diojag ma tu pasiri asa buatona nian baen soban asa dunggo di duru di pamarak ma habe batang ni namate do na binuat nai kebe songona songkot ma rohana. Dungi dibuat matakena ditaha ma batang kapotoni. Jadi di ida ma jol ma do habe disi nunga maseng mokniang jala lamun di bain naso mangani ibana jala so di dadangari. Dungi dibuat magam bawungi ma halak si pokin nang mongolan tu hutana di leon ma ibana mangan nunga maseng malebu tuana ibain naso mangani na sai laon. Jadi laos tinggal di hutai ma halak si pokin nang ngol-ngolani di pauli-uli jala di pagodang-godang halak magam paungi ma ibana songon tubuna. Asa nu magodang si pokin nang ngolani di paboa ma tu surangan nai poksogiona di paboa ma sude pabainan di tulang nai tu ibana. Aku ni di pangidon ma tu surangan nai asa di pabuat ibana tu pok jalangan ai naing do jolo de gionna lua ni halak hut manggugon habigu disi ai sai ingot do pabai ni tulang nai jala sai solot doi di rohana songon gaut ni pohong. Jadi dioloi sorangan nai ma pangidoan nai de loas ma ibana lao. Asa dina lao bogati si pokin nang ngol-ngolani tiba-tiba nama jolo si panganon di sorangan nai asa let ibana di pasu-pasu na sida di pogbaga do hurut tu sorangan nai mulak ibana muse jala tung suga sotak bain mulak ibana ikon tonaonon na tu pinopang nabe na sotupa masiaguan na sida olat nion tu gijang. Jadi dungsun na sida na mokhatai masih jalangan ma dibuat si poki ma tukot na do podang nai. Jadi mogdalan ma ibana siatan uluani. Jadi mogbongin ma ibana dibalige siat balige borak muse ma ibana tu butak siani tu silidung. Dung nania leleng na ibana mian di silidung borat ma ibana tu pangaribuan siani tu silatom saat go disipirok disipe dang sonang rohana moringanan. Jadi lau ma ibana tu padang sidempuan siani lau ma ibana muse tu mandailing siani sakot ma ibana di rau na di residenan padang julu jala. Jadi mian di si ma ibana jolo mognida ruhut pangalaho
dohot adat ni halak na di sini. Asa dungadong manang pigar si pokin na ngol-ngolan ni di luar rawi magiduk somang maibana tu sada halak na moga di luati jale kon masuk silom do ibana asa bo ibana tinggal di sorangan nai. Jadi dioloi si pokin na ngongolan ma hata ni sorangan nai masuk silom ma ibana. Ia tiki hama masuk ni si pokin na ngol-ngolan ni tu ugamo hasilomoni ima higa-higa di tahun 1808 adong mau jui tolu haji na gosian Mekka. Ima haji miskin, haji sumanik dot haji piabang. Gak manggogo ma na tolui tararaton do 4 tahun ugamo hasilomon. Jadi gak si tutu mau gamai di nasaluati ay nabisok do nasida mabuat jumul akaraja asa mangyuk muse akan na nirajaan na. Jadi torok mahalak na masuk tu ugamai tung surah dong na majua gogodo di bayan nasida pamasukon tu ugamai morabit da botar jala gajang do nasida morabit na botar jala na gajang do nasida toktong ubain mogoang nasida orang putih manang padri dimula ni haji na tolu odeng dope mangajari mamitok do si pokin na ngonggolan mo guru tu nasida na burju do ibana mangguruan si guru honon nai jala na terus do hot rohana asadang pola sa dia leleng nunga malo ibana majahabu kukuran padde do hot moralimu. Jadi nunga porhobol ibana songanan idok ni halak batak jadi gabi pangulima maibana diluati sahali di hubu halak mahutan naninganan ni si pokin na ngongolani. Jadi nunga masih mabia rohani raja ni hutai dohot rohani poripena aidang liat takalo nasida di rohana halak porhubui. Jadi topot si pokin na ngonggolan ni ma raja ni hutai jala di dogma matdok rajai beado ale raja nami ia tungadong halak na tarbain mangalele halak porhubui ado leonon ni rajai upana alai hudo rohani rajai nanggohani poripena upege hatanai ala aidang leak tuk gogona di rohana sida mamuak halak porhubui alai tungsai di gogon ibana hatanai didok rajai ma madok ibana molo dilele ho halak porhubui sian hitaun bale honok kuma buruku diho jala si pasangabon maho di hutaun. Jadi di pahok nasida mapadani di atas ni juhud di atas ni idahan paboa leonon ni rajai buruna di sipokin nangolngolan molo dilele ibana halak porhubui dongi di leon raja ni hutai mapodangna to rujungna basi jata ni sipokin nangolngolan lau tu tong tangani asadung ture sudena lau maibana badapoton halak porhubui sedibodili halak na dihubui do nian ibana alai dakona jala ia hona pe ibana sipata dangolo mabugang jani mog nidai halak na di bagasan hubui mapugus manasida luhuna taring makas jatana godi akabalajona sudena aidang lipoto nasida be sabatot dongon na lau mapogus ay goma muse do isi ni hutai mangupi mangalele jadi mapogus mahalak porhubui. Jadi saut mabogu ni rajai di leo tu si pokin na ngolngolan jadi hot ripe maibana di hutai akum ni dong bola si pokin na ngolngolan sian potong tangani di pasangap sutar pagaguyung maibana di leon magom-goman na sadok pangisi ni luat rau jala di dogma matdok ibana dang be si pokin na ngolngolan guangmu tuan ku rau nama guangmu tu joloanon ima musi na ginoang ni halak bata tungko rau dungi dang pola sadia leleng gabe raja tuan ku rau
di pagoting ma sada hutana ima huta bojol nuaing laos ma buat sianima ubai ni guari halak batak parangan ituan kurawi bojol asa dung torop parangan ituan kurau jala torop huhut dongan na sada ugama jupang matikina di rohana mangaluluhon pabai ni tulang nai tu ibana alai nang disi sai bisuk ni rohana do dipake tu akal luat si boluson nai asa gabe dongan na akai muse di rohanai songonon makal na dibaen ditongoson ma pisona nasian tulang nai hinan tu cang patuan raja sian berdailing urut ma di dok tu panongosan nai songonon ma dok tu rajai ale raja nami tonan ni tuan kurau tu hamu sai tongoson rajai ma jolo pisokot tu da tulang singa manga raja na hudu di patuan na malomo hata-hata na di tano batak luat bakara asa diboto na mangolu do pebere nasi pokin ngongolan jala asa dipaima audisi di bulan na poltak ai dunga tung masai malungun na di bana nina jadi lau masuruan na itu madailing asa dung sat suruan na itu huta ni yang patuan di patola semahata ni tuan kurawi tu ibana jala di leon ma dohok pisoi jadi dioloi yang patuan ma hata na tinonau ni tuan kurawi ai mabiak do ibana majua ala pagmonangon ni tuan kurau marumusu ati beha ditabanau dohok nahu rajai ni narohana di bagasan dongi ditongoson yang patuan mamuse pisoi tu raja pakat silaya na diluat sigalangan na ditoruan di padang sidempuan jala dipatol hasma do tonani tuan kurawi tu ibana mabiak do nang raja pakat silaya ubeke barita ni tuan kurawi jala nang barani bana majua jadi ditongosibana ma musi pisoi tutsutan palaon ima raja na dipagagutan siadi guse tu raja nanggar laut raja ni baringin di luat si pirok siat baringin muse ditongos raja nanggar laut tu guru manalasa raja di luat silatom hape tunggo di guru manalasa pisoi mago mai di bain ibana tang pinoto manang alaniyaha ubain mago ido alana ubai sosa pisoi tu raja singa manga raja asa dung sa na niareng na dung mago pisoi di bain raja guru manalasa tak bege mai muse tutuan kurawi jadi bu si tutu mai bana tuaka raja panongosan nai di baini di papungu masude na ni raja anna lau mautaban tu akal luat ni raja portona anai jumolo ma luat mandailing asal lau siani bana lau tu hutan ni tulangna na di luat bakarai asa dumbo pungu sude parangan di tuan kurawi tu labugna borat manasida do paruga mandailing dialo halak mandailingi do nian jolo nasi dialo halak mandailingi dialo halak mandailingi do nian jolo nasida alai lam torop na mate do na mabugang siap nasida mabiak jala sumurut manasida patu manasida jala manguduk tutuan kurawi akum ni di pabua mahud dang tading di bana tonan dirajai dohok na tongos honon nai dohok na tinongos honai dungi dung patu nasida di pamasuk manasida tu ugama hasilomon didokon manasida sudi maridi tu sada batang aik akar tu sada batang aik na met jala didokon mahuhut mamisat tanau liat di julu ni batang aik ke panggil nasida ima terdana paboa naung tobat muba rohanasida siat ugama nasida hian tu ugama hasilomon songonima pabaina pamasukon halak na togopi tu hasilomon
asa nungga besilom isi diura madai dengi di togion ma nasida sude nasa natang mangalo musu moktaban tu akola holbung